Hugo Sima, faites du bruit. MC à ma droite. Marco, après le battle, je défie tout le monde au ping-pong, je paye à boire à celui ou celle qui arrive à me battre. Et et j'ai vraiment l'impression de m'être fait entuber. T'as perdu du poids, enculé. À ma gauche. Fantôme, c'est le retour de la faucheuse. Toi, bien essayé le maillot de Cantona, mais ça va être dur de représenter quelqu'un vu que tu vas repartir sans ton âme. Let's go. Ah ouais. Je suis énervé. Pas. Ah, il est énervé. Ouais, il est fâché. Non, mais ça commence bien. Ça commence bien. Ça va être genre. Genre. Let's go. 4 ans. C'est le temps que je me suis absenté. Je vous avoue que je pensais pas faire un RC cette année. Attends, c'est vous qui avez laissé rentrer ce mec dont le rap a juste pris plein de rides, mais pas de fond? Non, la vraie question, c'est quand je me demande, mais qui a bien pu bercer ce taré? Mais vu son cuir, sa couleur de cheveux, je me dis qu'il était en briques rouges. Le mur sur lequel tu t'es cogné, le plafond. Bon, ça, c'était facile. Même pas besoin que j'annonce la couleur. Toi, je t'assure, t'es pas un MC, même si tu penses que t'en as tout l'air. Ta stratégie de survie, c'est de faire le mort. En ce point, t'es comme la couleuvre, mais t'as rien à prédateur, crois pas ce que te raconte ton auriculaire. J'ai regardé tes battles. Pendant tes rounds, j'ai rien appris. J'attendais juste que le malaise passe. Tu penses bars, mais quand tu tapes, ça fait rien. Sur ton clavier, t'as que des barres d'espace. Mais des fois, ça s'appuie sur une autre touche, et pour toi, c'est fou. Tu te dis, bah putain, là, je vais gagner ce clash. Mais à la 59 Arena, t'as dû bugger. T'as fait une roulade. Je croyais même que c'était moi qui avais trop blindé le flash. Mais non, il a vraiment fait ça. Comme s'il y avait des juges qui allaient venir dire qu'il est très dur de skill. Mais après le battle, il a dit, c'est pas ma faute, on m'a dit de faire plus de figures de style. T'as dû te buter pour ce battle. Pendant que je butais des boss dans Persona 5, c'est un jeu qui parle de personnalité, tu peux pas comprendre avec ton personnage simple. Je suis de la descendance d'artistes qui pour l'inspire, n'hésitez pas à taper l'absinthe. Le vide, c'est ce qu'on déteste, le vide, c'est ce qu'on retiendra de ton texte à la fin. Oui, je suis un geek, mais un geek agressif, je suis un mix entre Luis Suarez et JL Tommy. Les MC font des batteurs pour perdre quand des mecs ont jamais tenu le chromie. Je compte plus les 16 mesures que je fais. Toi, les mesures que tu prends sont celles qui servent à freiner le Covid. T'as commencé ce jeu avant moi et j'ai dû m'arrêter 4 ans pour que tu me rattrapes. Qu'est-ce que tu peux faire à part me servir de commis? Time. Alors, me revoilà assez vite parce que j'étais tout seul en train de rien faire dans mon coin quand on m'a dit d'affronter le fantôme de Tourcoing. Le fantôme de Tourcoing. Tourcoing. Vous êtes la poussière sur laquelle la France ne passe pas le balai. Le plus grand zoo à ciel ouvert de tout le Nord-Pas-de-Calais. 59 n'est pas le numéro du département, mais la moyenne de votre QI par habitant. Un mélange subtil entre ce que nos deux pays ont de plus moche, car même la Belgique a honte d'être votre frontière la plus proche. Chez vous, le whisky est dans les biberons et Tintin se farcit Milou. T'as trouvé ton surnom devant un épisode de Scooby-Doo. Tu t'es appelé fantôme parce que tu voulais paraître discret, c'est sûr, d'accord. Manque de peau, t'es le seul fantôme en surpoids et tu parles fort. La ressemblance est pas frappante, mais merci d'avoir essayé. Si tu voulais devenir un vrai fantôme, fallait devenir Messi au PSG. Et ça me fait mal de dire ça. Ton nom de scène aberrant n'efface pas tes tristes phrases. Il y avait aucune chance que j'esquive ce blaze. Même si en le choisissant, c'était ta technique de base. Johan, tout le monde sait que les fantômes, ça n'existe pas. L'infirmière ferme les yeux quand pour une piqûre, elle te vise le bras. Au pire, elle vise le gras. T'es ni un droïde, ni Freeze Corleone. Tu n'as rien d'une menace, fantôme. Tu mérites qu'on te jette le contenu des couches de 400 mômes. Tu payes les parkings en double car tu prends trop de place, fantôme. Dans ton cul, on peut mettre le plug anal géant de la place Vendôme. Et c'est paradoxal d'être aussi imposant et pourtant invisible. Personne te calcule et c'est pour ça que tu te prends pour un fantôme, c'est risible. Tu soignes bêtement les apparences, telle une putain de grosse milf, mais je te détecte facilement comme si j'avais le scope sylph. La vérité te traverse de la tempe au sinus, derrière un faux spectre se cache souvent un fantôme minus. Je suis venu décapiter avec une lourde Francisque. Au pire, tu meurs de l'odeur, on n'affronte pas un roux sans risque. Après ce battle, change de blaze, le fantôme sera au chômage. T'es pas un vrai fantôme et quand je vois ta gueule, c'est bien dommage. Je suis au-dessus. Les chefs, les gourous, même les rois, j'ai la puissance pour affronter Disseptre.
Tout au plus, t'es passable, arrête d'insister, c'est quand même moi qui t'ôterai la vie, même si tu vivais 10 siècles. J'ai aussi tué le docteur Guéraud face à l'affront, creuse-toi un trou. Pardon, j'ai aussi tué le docteur Guéraud face à l'affront, creuse-toi un trou, il sert à R, c'est 17. Je ressens pas l'ordre du héros face à la faucheuse, toi un fou qui serait au R, c'est 17. Ça m'étonnerait pas, j'ai déjà vu pire. J'ai vu Ventouse monter alors qu'il y avait Taïn, moi et Watson dans l'event. T'aurais fait monter FLR et Olive Brune serait paru moins suspect dans les votes. Toi t'as tout d'un petit bonnet, heureusement que j'ai pas de tête aussi petite dans mes blunts. T'as sûrement un sens caché mais on te comprend pas, comme les hiéroglyphes sculptés dans les grottes. T'as pas d'histoire, ta vie en jeu serait qu'une démo, ou t'as pas de chance. Le jour tu te fais insulter, le soir tu rêves d'être un autre, et ça craint je pense. On m'a dit ce qu'un clown qui torture les mots, qui? Mais un tal pense, j'affronte la rousse, t'es en carton et tu fais suivre des mots qui créent pas de sens. Je pourrais te traiter avec respect, mais j'ai jamais eu le déclic. Disons que t'es là pour être mauvais, je t'aime aussi bien qu'on aime les flics. T'as pas le niveau pour être classé, t'as rien d'odé ou de bénéfique. Tes occasions ne font que passer, puis te passer dessus, tu nous expliques. Déjà t'en as marre qu'on te parle de tes vœux. Dans un battle, t'as même été cité par Chief. Il dit de toi que t'es un rookie, mais dans les faits, t'as fait autant de battles que t'as Tiff. Je te colle un 3-0 dans le dos, mais t'es pas Steph, t'es même pas 7 au practice. Pour te battre, faut juste venir. Ce que je fais là, c'est juste rendre le battle attractif. Je suis sorti de mon hibernation pendant que t'as rien fait maturer. Je vois toujours que des fondations et un tas de toiles épurées. Quand tu rappes, tu penses aux lignes que t'aurais dû raturer. J'ai même vu MC Wilshere marcher d'un pas plus assuré. Time. Johan, t'as l'air gentil, mais après 30 piges sans avoir de revue durable, quelle bonne idée, tu t'es dit tiens, et si je faisais du rap? C'est sûr que pour sortir des lyrics éclatés, t'as une ferveur de dingue. Pour te comprendre, faut faire appel à Google Trad ou un dresseur de singes. Ta musique, tu nous la vends pas, y a des limites à l'indécence. Écouter ton EP m'a fait plus de mal que de faire le plein d'essence. C'est vrai. Je me le suis infligé en entier, bah croyez-moi, c'est rude. J'ai bien réfléchi, ton meilleur morceau, c'est l'interlude. J'ai l'impression de m'être pris un doigt, et personne m'a demandé de tousser. J'ai rien payé pour ça, mais je veux quand même être remboursé. Crois pas que t'es riche parce que tu viens toujours avec l'échec en poche. Je sais pas si la cover de ton projet est juste ratée ou extrêmement moche. Qu'est-ce qu'il y a la Castafiore? Hors de question que je te castre à tort. Ta carrière entière vaut un demi-couplet de Post Malone. Ton esprit fort et solide comme une coque d'iPhone. T'es condamné à la servitude, un âne triste et batté. Dans 10 ans, je serai là. Regarde, fiston, un artiste raté. Oh, t'as des jolis multis dans tes morceaux. Moi, je trouve ça vite teuf, trop long. Le mec a découvert un schéma de rime, il se prend pour Christophe Colomb. Un rappeur qui parle des autres, rappeur. Pour dire aux autres, rappeur, que c'est des faux, rappeur. Du jamais vu. T'es le genre de rappeur qui me donne pas du tout envie d'essayer de devenir rappeur. Parce que même si je deviens rappeur, tu me diras que je suis un faux rappeur. Ouais, mais Marco, moi j'ai fait un EP. Quand t'auras fait pareil, tu te le raconteras. Oui, mais si ton projet fait moins de 400 vues, bah ça compte pas. À chaque écoute de tes morceaux, je me dis, après tout, le suicide, c'est rien. Ton dernier son s'appelle Imposteur. T'es lucide, c'est bien. À mes yeux, ton rap vaut le prix d'un kilo de vulgaire crottin. Ta finesse serait passée bigard pour Muriel Robin. Faudrait que ton soi-disant talent cesse de nous prendre pour des jambons. Tes qualités sont aussi rares qu'un militaire qui vote Mélenchon. Quand tu débarques avec tes potes dans vos têtes, c'est le choc des titans. Mais on dirait les Lopez dans un animé, c'est l'attaque des gitans. Votre bêtise me nargue, vos paroles me guident vers vos gueules. Je fais toujours plaisir à ceux qui regardent comme une reverse cowgirl. Time. Je me disais, tu ressembles à un Duke Nukem Falsch. Non, en fait, tu ressembles aux Néerlandais qu'on croise cramer en été dans n'importe quelle plage. Attendez, être un Whistler, c'est pas facile, tu peux perdre un frère dans une des prochaines pages. Surtout que lui fait le tour des ligues pour subir le sort. C'est pas un choix que j'appelle sage. Mais je respecte ta méthode. Tu te dis que dans le doute, c'est possible. J'aime les sourires que ton frère orange. Moi, je respecte pas les codes et j'ai fait trop de routes jusqu'ici pour m'arrêter au feu orange. Je sais pas ce que tu fais dans la vie, je veux pas savoir ce que tu fais orange. Je t'imagine ranger les chefs de... Je sais pas ce que tu fais dans la vie, je veux pas savoir ce que tu fais orange. Je t'imagine ranger les chefs deux par deux. Je veux pas savoir ce que tu fais au rang. Je t'imagine avec une fourche et une chemise à carreaux.
Ok, on ne discute pas les goûts. T'es jamais devenu chaud, tu changes rien. T'es comme mettre des glaçons dans l'igloo. Tu veux avancer, mais t'as peur de la décision des juges. Et du maton devant le verrou. Mais depuis l'arrêt du pass, t'as plus d'excuses. On a arrêté de mettre des bâtons dans les roues. J'ai plus de place dans l'armoire à trophées. T'existes comme artiste sans collection. J'écris comme t'imagineras jamais, t'écris comme Andra sans connexion. Je dis pas que t'es une pute, je dis pas que t'en es une, mais tu ressembles à une pute que toutes tes collections. Si tu faisais un track avec Ed Sheeran, bah c'est sûr que tu ferais couler le son. Mais en vrai, t'es un bon Marco. Je te vois comme un vagabond qui traîne sa bosse. Mais vu le parcours et le nombre de coups, on dirait plutôt que tes bosses te traînent. Je sais que tu l'aimes, mais il y a un tas de rivaux qui veulent pétale d'os. Mais le battle rap t'a friendzone bien avant que les autres te craignent. Moi je veux passer un cap. Mon son chez vous, ma tête au R, c'est Aurore. Désolé, je fais peu de blagues. Trouve-moi dans la rubrique classée Aurore. T'es mon entrée, j'en veux bien plus. T'as le sang rouge orangé comme le ciel qui vient bercer l'aurore. Je suis un slasher comme Scream, je suis en riant celui qui veut bien se prêter au rôle. Time. J'arrive détendu, c'est dans la joie, comme Patson. J'aime quand tu me compares à un Weasley, parce qu'il y a un des Weasley qui a embrassé Emma Watson. Tu sens la mort et le décès, pire que des fringues de Russes. T'es très poilu, mes cheveux sont roux quand on transpire. Qui est-ce qui schlingue le plus? Pendant tes rounds, les gens trouvent que les minutes sont longues. Si tu me niques, c'est pas grave, je prendrai ma revanche au ping-pong. J'accepte chaque adversaire, même les plus cons. Le temps passe, donc résumons. Tu viens de la capitale du tuning, pourtant ta bagnole n'est pas toute neuve. Son pare-choc est... Ça te fait rire, ça. Hein. Tu viens de la capitale du tuning, pourtant ta bagnole n'est pas toute neuve. Son pare-choc est plus déchiré qu'un Yankee de la Courneuve. Tu t'appelles Johan, donc tu peux pas me traiter de babtou fragile. Oh, tu viens du Nord, donc tu peux pas me traiter de pédophile. Dans ton cerveau, il y a de la poussière. Quand on ouvre la porte, ça grince. T'as besoin d'un dictionnaire pour comprendre les chansons de Brassens. T'as le QI approximatif du premier singe venu. T'es plus riche en calories que 14 princes de l'U. T'as peut-être le nez du cochon, mais pas le flair du chien. Essayer le sport te ferait peut-être du bien. T'es mon troisième ancien gros en un an. Comment vous dire que j'en ai marre? J'ai plus faim, arrêtez de me resservir, bande de bâtards. Vous prenez pour ma grand-mère ou quoi? Faites une exception. T'en veux plus, t'aimes pas ça? Si, mamie, mais c'est pas la question. T'as voulu prendre ton envol, mais pas de chance, t'es trop lourd. Sur la balance, il y avait écrit « Au secours ». T'as insulté ton nutritionniste de baltringue parce qu'il t'a dit les rillettes au petit-déj, c'est pas dingue. Alors écoute-moi bien, Fantobélix l'irréductible gros loi. Ta vie est ce cendrier dans lequel tout le monde écrase sa clope. Tu es ce sanglier qui se vautre en pensant qu'il galope. Je veux que le livreur te laisse un avis de passage alors qu'il s'est barré avec ton colis. Je veux que tu subisses le face-sitting avec une grosse qui a le fion solide. Je veux que ton voisin soit une sorte de gros blanc soralien. Je veux que tu rentres et que tu vois ta femme avec son ami franco-malien. J'ai toujours un feutre dans le manteau, marqué très précis. Je fais une croix sur le fantôme, je suis venu marquer les esprits. C'est pas avec ses lyrics que Johan divise. T'es Johan Diniz, mais version falche. Les autres courent pendant que tu marches. Soit t'as pas de cardio, soit t'as trop bouffé. Et comme les fantômes dans Mario, tu peux rien me faire tant que j'ai pas le dos tourné. Time. On se retrouve sur Rap Contenders TV.